aturin titiang. Punapiang sané mangkin, eh? Dadi kéné nak masomah. Duh, punapiang mangkin duka ipun Cokor I Déwa, punapi baos Ida? Pingit kelika gedongé, riantukan wénten pusaka sané pingit pisan. Cokor I Déwa amér-amér saja. Ratu, Ratu Besar, Cokor I Déwa. Ratu. Aduh, punapiang sané mangkin, Ratu. Sugra titiang Ratu Betari, sugra titiang panyeroan Cokor I Déwa pedek tangkil. Sampura, Hyang Ibu. Inggih riin titiang nglungsur gong ampura, Ratu Betari. Sing salah pasang. Iwang, iwang pamargin Ida Hyang Ratu. Anak kita Ratu Mangasih. Wadiang punapa kita tulung tangi dening warah kaya mangkin. Aturang, aturang indiké Ratu ring Hyang Cokor Déwa. Pusaka mau. Sapandung kubah. Rahmantya kayu mangké pun waluh anaturi galuh karna satur. Udah nanak ratna mangalih. Apa, apa, apa? Wadiang punapa satur begitu. Dening pusaka. Nircaya ken niscaya. Sida kapanjung. Kepatut kadi atur Ida Yana, pusaka duéné kapandung, Ratu. Rahmatu. Yén mengkéné sing sal kekaton dening ibu ayu. Sayuwakti iwang Ida Yana Ratu, tuleman sayuwakti. Ida ring ayah-ayahan pacang ngemit gedong druéné. Ning di, ning di sida kita arengok dening wisata. Énten yukti nagingin minakadi kayun Cokor Déwa. Wan paguna kita urip dening kayun. Mapandan sida kita ngemit dening pusat. Atma kejiwatman ipun to kayun. Urip Ida Hyang punika, Ratu. Durung Sang Hyang. Yén menawi ta Paduka Betari pacang duka ring Ida Yana durus, durus. Pademang Ida Yana sairing, Ratu. Yén mengkéné tan ngurungan mancaru. Apa ja apa kita dening ajinur dening saya. Kéné saja parisolah. Monto kadi pabesen ibu kaping angan I Déwa. Melahang saja. Waspadayang rikalaning angemit dening iku satmaka panyilo jiwatman ibu. Yén buka kéné tan urung kok kita ngamejah makang dados taru. Ngapurang Ida Yana Ratu, sampun megah punika ring Ida Yana. Kayun-kayuné ngriyin Ratu. Cokor Betari menawi ta sampun sauningi sira punika Brahmana Bahula. Mawit saking Kediri Raja wantah pinaka meseh I Ratu duké riyin. Mangkin sampun rauh ida marabi mriki. Nyarengin okan I Ratu. Menawi ta madué tetujon sané pinih utama. Boya ja marabi kémaon. Niki sampun buktinnyané Ratu Betari. Mangkin yang ibu tumuju kemarin sétra baé Demayang. Yén sané mangkin Cokor I Ratu muputang Ida Yana. Puput sampun Ida séda. Kémaon sapunapi inggihan pusaka druéné sané sampun kapandung. Atangkela ring Hyang Hyang Nini Bhagawan. Sané mangkin kapatut Cokor I Déwa nyinayang sapunapi kawisésan I Ratu. I Ratu madué makuéh sisia. Sané pacang anggén I Ratu ngwirangin anggan I Ratu. Ngebuk meseh I Ratu sané sampun pinak ngemandung pusakan I Ratu iriki. Iwus kita pawarah matur dening Ibu Sida, dening. Inggih becik-becik kayunin riyin, Ratu. Nén. Yén buka kéné saja pituah. Kita masih. Inggih titiang. Né satmaka bantang rikalaning ibu nglaraken dé madan Darma Wecikara. Inggih patut. Yén mawinan buka kita. Inggih, napi sané makawinan? Mapan Empu Baradah ketekan Empu Bahula. Satmaka peniti pengancar rikalaning ibu nglarang ané madan aji urip. Sida, sida Empu Baradah mutus dening nanak Empu Bahula. Pun sida nglaraken dening naya daya upaya. Satmaka bantang. Angan Déwa kaluri, anggén Parameswara. Pang sida pang nyidang ngalih ané madan. Satmaka jiwatman ibu ada. Benar, benar, ya. Sané mangkin kayun I Ratu sapunapi? Neng. Inggih. Yén buka kéné elah aluh dangan. Eh! Empu Baradah oki. Dan yén Déwa cager cumager dening kawisésan. Néné satmaka titi pangancan menang ketut dening walu kaya. Wang kok itu. Empu Bahula ngalaran. Antos, antos, antos. Yén tan sida agebug dening ngawé guru hara ngawé ané madan rusuh maring jagat. Né Nirdon nirguna ibun to ngelaraken nglarang déwa. Kaji ugi kaji pangliakan. Muncul saja. Inggih sayuwakti Ratu. Inggihan kawisésané Ratu nglarang sané mawasta neluh nesti neranjana. Mangkin sampun cihnayang. Puniki wantah wiwilan kéwanten Cokor I Déwa mangda prasida atemu tanding nyarengin punika Empu Bradah kasarengin Brahmana Bahula sapunika. Mangkin gelis Hyang Ibu adaksananing sisya. Nah, yén buka keles, nih. Ada ngapa kita? Ipun to lumampah tumuju déné. Suturi lampah Empu Bahula. Sida ketemu sané kéné Empu Bharata. Maga-maga labda karya. Lungguh sini. Sang Hyang Alungguh maring pagi. Malinggih Ratu, mangda titiang ngiring Ida Hyang. Inggih titiang Ratu. Buka jani gar kita demen saja mémé. Sané makawinan? Yén mawinan buka kita dini saja mémé. Nyidang tuahang, nyidang ané madan. Nyinayang kawisésan mémé buka jani. Sayuwakti Ratu. Nirdon Palungguh Cokor I Déwa kabaos sakti wicaksana, yén tan prasida Palungguh Ratu pacang menyahang jagat Kediri. Mapan tan ana sulur, tan ana pajalan, tan ana madan. Nénten wénten wiwilan. Tan prasida mamargi. Mabener sing nyidang mémé pacang. Inggih, sané mangkin sampun cihnayang Ratu, sapunapi pidabdab Palungguh Betari. Beturi lampah ipun. Titiang sairing Ratu durus, durus mamargi. Ngiring. No, Benji. No. Wih, tuh, kenyal cang lain ngedidik. Mang? Ngiring sekolah makan itu. Hah? Mulai pun tuh senjata itu harus itu. Yang itu subuh lah. Isi lamun tuan. Ayo, wiwékana di subuh muni dadi malu isi. Mapan ngiring sekolah itu. Salah. Pidaging-pidaging mamitang lugra titiang Ratu. Titiang parekané sampun sayaga nyanggra ri sapamijil Palungguh Cokor Ratu. Terus, terus. Warnandu. Jaya tiki sira Empu Bharata Narawana Wani. Yén suba anak bukan, Bli, kadi rasa lén keletek jagat, Bli. Lén, lén rasa keletek bayuné. Aduh, Bli, si pemedal itu. Satu, satu. Ri satu kala wus sira angucaraken kunang. Japa mantra pangastiti. Arya Sewana Nirwana Pawati. Maka sarana ida. Japa mantra wéda muang. Panca wéda Déwa Ratna. Yan dadi karma suara sira ceraka. Kalau-kalau pangajap-ngajap irama ya bapa. Inggih, inggih, Ratu, titiang parek ané makakalih, Ratu. Titiang parek ané Ratu sampun siaga nyanggra sapamedal, Ratu, durus, durus medal. Iya, iya, iya. Ya, teng awas-awas, sira Empu Barata. Ya. Titiang, titiang parekan. Parekan, Bapa. Inggih, titiang. Parekan, parekan titiang, Ratu. Titiang, titiang ikut. Ya, kakin-kakin apa? Déwa Ratu. Udah cici orang kaki. Sing kéto merupakan kaki-kaki. Liang rasa. Ngajak cinangki niki parekan titiang. Ratu madué parekan sakadi titiang, sareng I Ketut. Awak beli, beli. Sing tatuang beli ketatuané, cicing. Hah? Ida Sang Prabu Darma Wangsa duka kemalu. Kemo ke gunung, puncak gunung kéné. Kok nyén ané ngiring? Nyén kadén cang sing milu gak sih? Iya, cicing. Oh. Ragayan Ida Batara Darma. Iya, asu kaplong. Asu silam ané ngiringan Ida tuh. Hah? Buka situ cang dorin. Aduh, gitu. Omahnya sing taén tepuang gitu, papin gini yo. Duh, cicing amat setia, cicing. Beli, beli. Iya. Uranan beli, ya, sing taén kita beli. Nah, sugra Ratu anak lingsir. Niki ajak titiang saking Baturiti mriki ngayah. Mangda prasida taler ipun mayah-ayah niki takaning dasar subakti. Apa satya bakti bareng. Nggih, patut. Cek boh ampunipun bana. Oh. Pidan, tiba teka uling di Dirah. Sampun, oh, dua hari yang lalu. Hah? Dua hari yang lalu. Mungkin dua hari yang lalu. Ri kalih rahina sami sampun lintang, titiang sampun. Nggih, patut. To last week nika Ratu. Last week. Ampura, ampura. Oh, sing ada nang apa ada nang ngembang. Mangyang, mangyang, ampun. Sampun. Ratu panjang, ampun. Oh. Sampun, wau, sampun. Iya, iya lah. Ah, kejeroan. Sampun, repot-repot, atuh, nalingsir. Banget, malu. Harus kena. Cik nunas kopi. Ini nunas, teng luwung. Aja sing, arep panjang tuh. Cici. Yang nunas, yang nunas. Jangan kumpul nang lalu. Baca cing repot. Nalingsir. Mumpung icih dan itu. Kan banyak, banyak. Apa bangyang, Cik? Apa bangyang? Iya. Kan ngalian wedang ada tuh. Apa ngaliangat, apa ke manyus, mesiram. Lagi nak ke gaya anak ke gaya wedang. Malah orang. Ayo. Daging ngelang ini, bapa kita ngalih pipis sesai, beliang kopi, beliang téh. Yén kita nunas kopi, nunas téh, abang iba naik. Abang iba mai kopi, kopi, gula, dan gelas beserta sendoknya. Lo matalang ci mai wanén, ci mai nangkil. Ayo. Oh. Iba nang apa? Nas mo, cing, nas mo. Oh, makan ci. Durung, durung. Durung, durung, Bu. Oh, dadi ci kén kambing dadi. Dados. Oh, ci dadi kén wis sampi dadi. Dados, dados. Oh, nah, yén ba dadi beliang. Oh, nah. Oh, ci dadi. Kena orang nunas. Bang Hyang ampun atuh, ampun repot-repot, napi titiang pun. Mun yén nyak ci beliang kan dadi nang mabet sik beliang. Tahu kena apa. Ratu, nak lingsir tan dados kén ulam, kénten sapi tu. Sing dadi. Tan dados. Yén apa dadi nak lingsir? Sané dados, kangkat, katur. Oh iya, wénten sios ané sing madaging ulam. Mamutih. Yén bapa pang tawang ci bébé mula sing dadi. Buah-buahan tu sing dadi. Sing dadi nu jangan beli bébéan. Buah-buahan jangan tu. Mula soléh, mula. Dados kénten. Dados kénten, Ratu. Dados ya ban kayu. Buah-buahan aja kayu sing dadi. Halo. Ya. Yatna panganika. Inggih, inggih, tiang sampun sayaga, Ratu. Aku. Wih, titiang. Ya. Titiang. Wah, sinawang. Ngenin minakadi dayan bapa ngutus pianak bapa I Baulu. Inggih. Daging iwakti pikayun Ratu. Wéntenang alit lunga mrika ring jagat Tirah. Suba dina né puan ya suba ngaturang pusaka sané bakal mandung. Nggih. Ané madan Niscaya Lingga. Inggih. Awai bapa ngepit-ngepitan pusaka. Dong dahating luwih mautama. Napi, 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 Punika Ratu. Inyep disubane ketemu betepuk bapa kelawaning mok bapa Walunata. Itu di marurakan apa? Oh, sekarang ini ngaren, Bli. Nah. Oh, inggih, inggih, Ratu, inggih, Ratu. Iya. Jane kene. Inggih, sane mangkin sapunapi pikayun Palungguh Cokor Ratu. Prabu Erlangga melet titih tulung mara petekening bapa. Gering jagat Kediri ni ulian mok bapa ipen bapane Walunata Tirah. Inggih. Jani ulih kengken ben, yo makawinang bapa ngain ayu wayu, ngutus pianak bapa I Baulu panyak nyentana sambilang mantu. Oke. Gitu tujuan dong. Hah. Mane jani kengken, ci lakar nutup ngiring pejalan bapa, lakar kema mokan ke I Walunata. Ri kapan iki jantan purun ngiring Palungguh Cokor Ratu? Titiang sairing. Beli ingat, beli. Oh, nggih, kita dia sampun. Yen ngece mula parekan sayang, parekan bakti, nggih, bapa. Laut kang mau ning wacane. Nggih. Kewala yatna, yatna, ci mirip suba nawang, yen Walunata Tirah. Dari jalan itu, Terus, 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 pemarga.